Һиңә бер кем дә иғтибар итмәйме? Бер кем дә ҡарамаймы? Ҡайғырма! Баш арттан футболка кей!